Baltikumi õhuruumis algas NATO harjutus Ramstein Alloy. Kokku osaleb selles 8 riiki ja NATO parim lennutehnika. See on õhuturbe harjutus. Harjutatakse kõiki neid elemente, mida rahuaegse õhuturbe läbiviimiseks peab tegema. Näituseks tuvastamata õhusõiduki eskortimine, samuti hätta sattunud lennuki eskortimine ja maandamine. Ja ka harjutatakse ka õhk-õhk-missioone. See siin on radarlennuk AVAX, mis suudab tuvastada õhus iga linnu ja iga lennu. Ta lendab 24/7, 365 päeva aastas. Praegusel Ramstein Alloyl osaleb 8 riiki ja üks organisatsioon. On Soome, Eesti, Itaalia, Hispaania, Poola, Saksamaa ja Türgi õhusõidukid. Eesti osaleb juhtimiskeskusega, ehk siis Tallinnas asuv õhuoperatsioonide juhtimiskeskus juhib enamus missioone, mis toimub Eesti õhuruumis. Samuti osaleb Eesti õppehävituslennuk L-39 siis nii-öelda sihtmärgina. See on NATO kollektiivkaitse kõige nähtavam osa. Ehk see kohalolek ja see valmidus kaitsta õhuruumi, see on see, mis on nagu see kõige olulisem. Teisalt on kõige praktilisem, mis on vajalik õhuseirekeskustes olevatele operaatoritele, lenduritele vajalik harjutusvõimalus, ehk siis tule kokku, valida teatud olukorrad ja harjutada need läbi, ehk see on harjutamine ja koostegutsemisvõime parendamine. Selle õppuse raames enamus tegevusi toimub niivõrd kõrgel, et seda nüüd näha ja kuulda väga ei ole. Võib-olla selge ilmaga on võimalik seda näha, et rohkem võib-olla valgeid jutte on taeval, aga kuulda seda ei ole.